Tắc chao ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom căn ꞌlim chương trình truyền hình ꞌkhăm ꞌTáy khong Đài Truyền hình Việt Nam. Cuông chương trình ꞌmự ꞌnị, ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom ꞌlim, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng sương. ꞌMự ꞌnị ꞌnặm kin đin dú ꞌtếng cá phén đin, lỏ ꞌmự 5 ꞌkhăm bươn 6, do chương trình bón ꞌnặm kin đin dú Liên Hợp Quốc ꞌpính khay đảy Việt Nam ꞌchôm hặp té pi 1982, ꞌhọt khay ꞌcọ cứt pin hák phóng tô quảng ꞌtếng cá ꞌmướng. Pi 2021, lỏ ꞌmự ꞌnặm kin bón dú ꞌtếng cá phén đin cắp ꞌlống pun ꞌpính khay hong ꞌnặm đin bón dú, vảy ꞌchiến páo ꞌvế cắn ngăn ꞌlống sét hải khong ꞌnặm đin bón dú khong phén đin ꞌmướng ꞌlum. Bốp ꞌnhám bươn ꞌpơ bón ꞌnặm kin đin dú pi 2021, ꞌmự khỏi ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom ꞌmá ꞌhọt quảng ꞌnặm vảy so hủ ꞌlống ꞌdệt khong địa phương ꞌnị đang ꞌnăm ꞌdệt vảy ꞌchuông hong sôn pá quốc gia Sông Thanh, lỏ bón tưng lỏ hủ hòn hun ꞌmá hảm tắt máy, khút táo, phít phép, kéng ꞌnăng ꞌvế chẻng thí đảy chính quyền tắt ó lỏ hủ thôi sẳng ꞌpứng khum khút táo khắm phít phép, cứt au ꞌlống yên ꞌhan hảư ꞌpứng pá máy khéo ꞌsiu ví phở. Phước Sơn lỏ huyện đin ꞌpu, dú bương Tây khong tỉnh Quảng Nam, kéng đảy nhẳn ꞌdeng lỏ phung ꞌmí khăm lai thứ song ꞌtếng cá ꞌmướng. ꞌPưa sương ꞌnặn té hưng Phước Sơn ꞌcọ cứt pin phung đin chăn đi hảư ꞌpứng doanh nghiệp so hủ, kéng lỏ phung ꞌdệt ꞌvế khong lai ꞌcốn táo khắm phít phép. Phung ꞌmí lai hiểm hái, cai 60 phớn hỏi ꞌcốn dân cuông phung lỏ ꞌchua ꞌhơn cắt khó, sương ꞌnặn ꞌvế táo khắm phít phép, ꞌlưng lỏ hủ hin ꞌmí ó cuông síp lai pi ꞌmá. ꞌDan pi 2000 ꞌhọt khay ꞌvế so hả khắm dú Phước Sơn ꞌcọ ꞌdệt ó lai hủ tép ꞌpan ꞌhọt bản ná. ꞌChớ ꞌnặn té thị trấn Khâm Đức ꞌhọt ꞌpứng xã Phúc Sùng, sương Phước Kim, Phước Thánh, ꞌchớ đaư ꞌcọ ꞌmí ꞌcốn khảu ó bón táo khắm, lai ꞌcốn ꞌcọ bắt tú so ꞌmá ꞌnị vảy bắt ꞌvế tắt đi kéng ꞌchính căn bón táo khắm ꞌmí lai hủ khốt mố dú phung sung ꞌnị. ꞌTáng pay ꞌmá dú cuông phung ꞌpọ lai hủ ꞌsá ꞌchá. ꞌPứng bón phít phép ꞌmá ꞌvế táo khắm, ꞌcốn dân ꞌcọ ꞌmí lai hủ khốt mố, ꞌvế chấp ꞌnăm pháp luật ꞌmá bón ꞌnặm kin đin dú ꞌcọ báu đảy ꞌnăm ꞌdệt đi, ꞌdệt tép ꞌpan ꞌmí lai khốt mố. Dú phung song huyện Nam Giang, Phước Sơn khong tỉnh Quảng Nam, ꞌpứng khum táo khắm ꞌcọ dú cuông pá đông, vảy ꞌmá ꞌhọt đảy ꞌpứng bón táo khắm ꞌnị, phớn mết ꞌpứng bón ꞌnị ꞌcọ ꞌmí ꞌtáng điêu thôi. Sương ꞌnặn lai ꞌchu kiểm tra so hả ꞌcọ ꞌmen ꞌvắn, sương ꞌnặn ꞌchớ so hủ bón táo khắm, chủng mú ꞌmí tép ꞌpan ꞌcọ thu đảy số ꞌnưng ꞌchương khong máy móc, ꞌnhắng ꞌlới cắp ꞌpứng ꞌcốn táo khắm ꞌcọ bắt dễ, sương dăm ꞌchương khong ꞌhứ ꞌcọ hủm ꞌpứng khum táo khắm vảy hảư ꞌpứng đoàn kiểm tra ó pay chắng táo ꞌmá ꞌlau. Cuông ꞌpứng ꞌchu so hả ꞌva chảu ꞌpứng ꞌcốn táo khắm phít phép, ꞌnăng ꞌvế khong chủng mú ꞌmí tép ꞌpan lỏ tó sốn sắp ó khói khum táo khắm phít phép, sương ꞌnặn lăng ꞌpứng ꞌchu ó cuôn so hả chọt chôn kéng ꞌchương khong táo khắm ꞌdán ꞌnưng thôi, lỏ táo ꞌmá pé cáu. Hàng bươn hàng tuần ꞌcọ tổ chức so sáo, tổ chức so hả ꞌmen ꞌvắn, vảy chắp ꞌpứng ꞌcốn táo khắm phít phép ó khói phung huyến cuông ꞌdán cay ꞌmá. Ta ꞌva ꞌhọt khay ꞌcọ ꞌmí lai hủ ꞌnhắng ꞌdá ꞌchá hảư huyến, lỏ ꞌvế pay so ꞌpứng ꞌcốn táo khắm phít phép ꞌnị. Chính quyền địa phương ꞌcọ ꞌlím ꞌle nén nả ꞌpứng chủng mú ꞌvế khút táo khắm phít phép, báu ꞌsứ ꞌto ꞌdệt khốt mố hong an ninh bản ná, tép ꞌpan ꞌhọt ꞌnặm đin bón dú, bản ná ꞌmí lai khốt mố nhảu nhung hiểm hái hơn, lỏ pá máy ꞌchọ hảm tắt, ꞌdệt ui hái bón ꞌnặm kin đin dú ꞌme ꞌnặm. Dú ꞌpứng phung huyện đin Phước Sơn, Nam Giang kéng Nam Trà My, phớn lai ꞌpứng khum khút táo khắm phít phép ꞌcọ sủ hóa chất, vảy păn loại khắm cuông ꞌdán so hả. Da hóa chất ꞌnị lăng ꞌchớ sử dụng đảy thó ó ꞌnặm kin bón dú, ꞌdệt ꞌme ꞌnặm ꞌchọ ui hái, báu hái phở đảy ꞌcọ pú tổ teng kéng phủ ꞌcốn báu đảy sử dụng. Pom cắp ꞌnặn ꞌvế sú sa té khay quảng ꞌpứng khum khắm ꞌdệt ꞌdán ꞌnặn đin đán, cuông ꞌdan so sáo táo khăm, ꞌdệt bón kin dú khong tô pá ꞌchọ ꞌtẹt păn, lai tô pá quí ꞌpéng ꞌcọ ꞌváng pay ꞌhứ ꞌcọ ꞌchọ hang pắt lỏ ꞌhụ sung. Đối cắp khủ hải khong ꞌviạk khút táo khăm thế nhất ꞌló ꞌchọ ꞌtẹt păn ꞌhọt pá pú. Thứ song lỏ ꞌdệt ối hái báu ꞌnặm kin đin dú. ꞌMự khỏi ꞌcọ ꞌlống pay ꞌlim ꞌle kiểm tra ꞌpứng thẻo ꞌtáng. Ăn ꞌnị lỏ ꞌpứng bón, ꞌmí lai bón khum táo khăm dú phủng ꞌnị. ꞌMá ꞌviạk khút táo khăm phít phép, ꞌdệt ꞌtẹt păn ꞌhọt báu ꞌnặm kin đin dú. Khủ ꞌnị ꞌdệt ꞌtẹt păn ꞌhọt ꞌme ꞌnặm, ꞌdệt ꞌme ꞌnặm ꞌchọ ối hái. Cơ quan ꞌmí ꞌtẹt păn thuộc chỉ cục pay chứ báu ꞌnặm kin đin dú tỉnh ꞌcọ au ꞌnặm pay ꞌlim ꞌle. Chất đaư đảy phép, chất đaư báu đảy phép. Tó cắp khủ ꞌnặn hàng síp lai pỉ ꞌma dú bón khút táo khăm phít phép, sương khe Tả Vạt, bái Thạch Mỹ ꞌnưng, Thạch Mỹ song, Trà Văn A, khe Tăng, ꞌlạ pỉ 2020, tỉnh Quảng Nam ꞌmí ꞌlống ꞌtáng so hả tô quảng, cử cán bộ kiểm lâm, công an, quân đội, biên phòng, sung chốt cán ngăn dú ꞌpứng bón khảu ók khút táo khăm phít phép, sôn quốc gia sông Thanh, đảy nhẳn seng lỏ ꞌnưng cuông síp phủng pá ꞌmí tả đin lai nhất cuông phủng pá ꞌmáy dú ꞌmướng ꞌháu cắp lai co ꞌmạy tô pá quí ꞌpéng Mica, vảy ꞌchuông ꞌhong ꞌviạk nghiên cứu khoa học, ꞌmá ꞌpẹ kinh tế xã hội, kéng căm tó cắp khí pháp phiên mố. Pỏm cắp ꞌnặn, tả đin quáng khoang lai hiểm hái ꞌviạk căm tó cắp mốt cún khút táo khăm, lai hiểm hái ꞌcọ đang lỏ khủ khút mố dú phủng pay chứ hàng síp pỉ ꞌma. Chính quyền địa phương kéng ꞌcốn dân ꞌcọ lỏ chaư ꞌpưa sương ꞌnặn, ꞌmự khỏi ꞌcọ ꞌmí kế hoạch ꞌchọ chắp ꞌpứng bón ꞌpứng cún khút táo khăm ꞌnị. Hưng ꞌma ꞌmự khỏi ꞌcọ chắp ók khói bón ꞌnị. Sương ꞌnặn ꞌcọ lỏ khủ ꞌdạk ꞌchá ꞌpưa khay ꞌnị ók cuôn. Sương ꞌnặn lăng ꞌnặn ꞌpứng cún phít táo khăm ꞌcọ táo ꞌmá ꞌpẹ ꞌnéo cảu. Vảy ké khay ꞌpứng bón khút táo khăm phít phép cuông sôn quốc gia Thông Thanh. Té hua pỉ 2021 ꞌhọt khay, chum ú kiểm lâm kéng đội pay chứ pá thuộc ban quản lý pá quốc gia Sông Thanh ꞌcọ ꞌtếng ók chốt cán ngăn dú ꞌpứng bón khút táo khăm, ꞌhụ chẻng ꞌtếng mết ꞌpứng bón táo khăm đang khút, ꞌmen ꞌvăn sắp ꞌpứng cún khút táo khăm phít phép ók khói pá. Cai ꞌlim ꞌle sôn quốc gia Sông Thanh khay ꞌmí chăm hỏi ꞌnưng khum đảy khút táo ꞌlợc khảu cuông ꞌpu cắp ꞌlống ꞌhi hàng cay ꞌtáng. ꞌPưa ꞌmí lai thẻo ꞌtáng, sương ꞌnặn ꞌcọ ꞌnị ꞌpứng cún khút táo khăm phít phép ꞌcọ ꞌmí thể pắt sương dăm ꞌchu tẳng ꞌchương khong dú ꞌpứng khum khăm, ꞌchớ ꞌmí ꞌpứng chum ú ꞌtẹt păn khảu ꞌmá so hả. Lăng ꞌchớ chum ú ók khói, ꞌviạk khút táo khăm phít phép ꞌcọ síp tăm đảy ꞌmí ók, sương ꞌnặn ban quản lý sôn quốc gia Sông Thanh ꞌcọ cử cán bộ chức ꞌtếng cá ꞌvin khửn. Sương ꞌnặn ꞌhọt khay ꞌcọ đảy ꞌlim ꞌle đi. ꞌChớ khảu ꞌmá ꞌnặm ꞌdệt ꞌnăng ꞌviạk ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng ꞌnăng ꞌviạk. ꞌMự khỏi ꞌcọ ꞌnặm ꞌdệt đi ꞌchu ꞌnăng ꞌviạk đảy ꞌmóp sau. Vảy chắp ꞌpứng cún táo khăm phít phép ók khói bón ꞌnị. Ải ꞌpi ꞌmự khỏi ꞌpự đaư ꞌcọ pay ꞌlim ꞌle các kênh, té 7 ꞌchớ tứn chảu ꞌhọt 11 ꞌchớ ꞌngai. Kéng ꞌngai dá ꞌmự khỏi ꞌcọ pay. ꞌVa so hin ꞌcọ chắp bắt ꞌpứng cún ꞌnị ók khói phủng. Lăng ꞌchớ ꞌmí chốt ꞌlim ꞌle dú ꞌpứng khum khút táo khăm phít phép, ban quản lý sôn quốc gia ꞌcọ tém mai báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vảy ꞌmí ꞌlống cán ngăn ꞌpứng khum khút táo khăm cuông ꞌsán cay ꞌmá. Chăm ꞌnị tỉnh Quảng Nam ꞌcọ ꞌtếng ók đoàn kiểm tra ꞌlim ꞌle khảu cuông phủng pá quốc gia Sông Thanh vảy ꞌlim ꞌle ꞌviạk khút táo khăm phít phép dú phủng ꞌnị. ꞌToi kế hoạch ꞌviạk cán ngăn ꞌpứng khum táo khăm phít phép cuông phủng sôn quốc gia Sông Thanh ꞌchí đảy ꞌpứng chum ú Quảng Nam, tẳng téng ꞌlống chẻng thí ꞌtếng an. Chính Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam vảy ꞌnăm ꞌdệt công gian chảu nhất. Khi mà có sự chấp thuận về chủ trương, về phương án, cũng như là ꞌChớ ꞌmí ꞌlống ꞌnăm ꞌdệt ꞌpứng ꞌlống ꞌtáng, ꞌlống ké khay, kéng ꞌnhám vảy ꞌnăm ꞌdệt chắp ꞌpứng ꞌcốn tao khăm phít phép ók phung ꞌnị, ꞌmự khỏi ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng chum mú pay ꞌdệt ꞌnăng ꞌvế, vảy hảư ꞌtếng an dú phung ꞌnị. ꞌVế săng ꞌpứng khum khút tao đan sai dú phung tỉnh Quảng Nam lỏ ꞌnưng công ꞌpứng ꞌlống ké khay chẻng thí vảy pay chứ pá, pay chứ bók ꞌnăm kin đin dú khong ꞌcốn dân. Ta ꞌva săng ꞌnặn lỏ báu đảy, ꞌchu ngành ꞌmí ꞌtẹ ꞌpan khong tỉnh Quảng Nam cẩn tâm ꞌtén ꞌvế quản lý pay chứ pá, ta ók bón kin dú hưng ꞌhi khong ꞌcốn dân dú phung ꞌsới chăm. Vảy hảư ꞌpo ꞌme báu sôm khảu ꞌchu ꞌnăng ꞌvế khút tao khăm phít phép. Pom cắp ꞌnặn cẩn ké khay chẻng thí ꞌpứng ꞌcốn khút tao khăm phít phép công sôn quốc gia, bón đảy pháp luật quy định pay chứ nén na. Khay ꞌnị, ꞌpứng ban quản lý pá quốc gia Sông Thanh, pá Hồ Nậm Hồ Bó Nam Giang, pá Hồ Nậm Hồ Bó Phước Sơn ꞌcọ téng ók chốt pay chứ dú ꞌpứng bón ꞌlống ꞌmí ók ꞌhụ khốt mố công pá cắp cai 400 thành viên ꞌmá sôm. Tém ꞌchớ ꞌmí chum mú quản lý ꞌcọ cắn ngăn dón ꞌvế hăm tắt máy phít phép, căm tó song tỉnh Quảng Nam kéng Kon Tum. ꞌChớ so ꞌhụ ꞌcọ báu hên ꞌpứng khum tao khăm ꞌnị, so ꞌlau ꞌcọ ꞌtọ lai khu sa, ꞌmự khỏi ꞌcọ ꞌnhọt sung ꞌlống ꞌchiến páo ꞌcốn dân dú ꞌsới chăm sôn quốc gia Sông Thanh. ꞌLím ꞌlé cắn ngăn vảy pay chứ báu hảư ꞌcốn khảu ꞌmá tao khăm phít phép. Khay ꞌnị Quảng Nam lỏ ꞌnưng công số địa phương ꞌmí ta đin pá nháư lông nhất công ꞌtếng cá ꞌmướng. ꞌNọ ꞌpứng pá ꞌmí ꞌcọ ꞌmạy quí ꞌsướng pơm mu đố quyền, dú ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí ꞌpứng phung pay chứ sôn quốc gia cắp lai tang tổ pá, ꞌcọ ꞌmạy quí ꞌpéng ꞌsướng sao la, tổ chang, tổ linh lưng, chả va, bản sâm Ngọc Linh. ꞌPưa sương ꞌnặn, ꞌpứng ꞌlống ꞌnăm ꞌdệt nén na công pay chứ ꞌlím ꞌlé kéng tang ꞌchương khong té pá, nhắt lóc cắn ngăn đảy ꞌpứng ꞌcốn khút tao khăm phít phép, ꞌchí ꞌhôm phăn pay chứ ꞌmo kheo khong pá đông ꞌnị. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, pom cắp ꞌvế Mả Pe, Pá Pú, tỉnh Quảng Nam ꞌnhắng tẳng téng đề án ꞌmí ꞌpứng bón du lịch khửn sôn quốc gia Sông Thanh, khé hả ꞌpo ꞌme pom sôm khay quảng kéng pí khay ꞌchu tang ꞌchương khong làng nghề chuông hong Mả Pe du lịch. Ăn ꞌnị lỏ khu vảy Mả Pe ꞌnặm đin bón dú ꞌmo hong du lịch, ꞌsướng ꞌtáng Hồ Chí Minh lịch sử, ꞌpứng di tích hong văn hóa Sa Huỳnh, ꞌpứng nén văn hóa vật thể kéng phi vật thể, chuông hong ꞌchu ꞌnị khong ꞌcốn dú ꞌchu huyện Đin Pô, tỉnh Quảng Nam.